Guarda che frontale tra poco Guarda, guarda che fuori strada Oddio! Hai giuato, hai giuato Bravo! Io, guarda qui sono, è proprio scemo Eccomi, eccomi T'ha posto, t'ha posto Ma tu sai? T'ha posto, t'ha posto No, ma tu sai? Hai giuato fuori strada Hai giuato un po' che power Hai giuato fuori strada tu? Hai giuato Hai giuato fuori strada